Halo guys, ketemu lagi sama gua Dedot. Kita akan membahas sebuah hard case di mana kalian bisa simpen alat-alat gadget kalian di sini dengan aman, tanpa takut tertekan dan takut kesiram air dan sebagainya. Kalau dari casingnya nih ya, dilihat kesan pertama kali dari luarnya kelihatan bahwa case ini kelihatan sangat kokoh karena kita bisa ngelihat teksturnya di mana ada logo Vivan yang timbul tenggelam dan rapi jahitannya, lalu zippernya tulisannya Vivan dan enak banget buat dibuka lancar. Lalu kita lihat dalamnya ada dua partisi yang dipisahkan oleh sekat dan ada kartu garansinya. Coba bayangin cuman begini ada kartu garansi, kan keren banget. Lalu ada silika buat mengurangi kelembaban. Dibatasin sisi sebelahnya oleh jaring-jaring supaya ngejaga peralatan kita nggak berantakan, dan di partisinya ini ada karet untuk tempat gadget kalian yang agak kecil. Ini nggak terlalu besar ya ini, dan ini sangat kecil sekali, dan lalu teksturnya juga halus, ada karetnya untuk menjaga juga supaya barang-barang kita nggak berantakan di dalam. Dan ini bisa naruh mungkin flash disk atau mungkin koin bisa juga, dan ini bisa buat gantungin kayak kunci atau apa yang bisa kalian taruh di situ. Overall oke banget, dan tempat penyimpanan dalamnya lumayan bagus, case-nya juga bagus, halus dan kokoh, dan keren deh.